Loron di'ak ba haree-na'in sira iha Timor-Leste no mós iha diáspora ne'ebé daudaun ne'e akompaña hela live streaming Ajénsia Tatoli IP. Ba edisaun ohin, hamutuk fali ho ha'u Florencio Miranda Ximenes, iha programa entrevista eskluziva. Iha edisaun ohin ita sei ko'alia kona-ba kontribuisaun ema hotu, kontribuisaun ONG nasionál, ema hotu moris ho saudavel, ba nia kontribuisaun ba setór saúde iha Timor-Leste. Ne'ebé daudaun ne'e iha estúdiu Ajénsia Tatoli IP, Diretór Ezekutivu Fortunato de Deus. Loron di'ak no benvindu ba ita-boot nia prezensa iha estúdiu Tatoli IP. Loron di'ak. Ya. Diretór Ezekutivu, tanba ita haree, ita-boot kria organizasaun sosiedade sivíl ida. Ita bele konta took ita-boot nia background edukasaun ne'ebé ita-boot durante ne'e hakat to'o mai harii organizasaun sosiedade sivíl ida-ne'e. Di'ak, obrigadu ba tempu. Primeiru, ita hotu agradese ba Maromak, tanba bele fó iis moris ba ita para ita bele hamutuk no nafatin hala'o profisaun ne'ebé di'ak nian, profisaun ne'ebé iha. I segundu, agradese ba Tatoli Ajénsia, prezidente no ezekutivu tomak ne'ebé maka bele konvida no fó espasu ba organizasaun lokál iha MSI, hodi bele mai preenxe kafé dadeer, liuliu ko'alia kona-ba servisu ne'ebé ke MSI halo ba ita-nia sosiedade rasik. I liga ba pergunta ohin, hanesan ohin naran kompletu mak Fortunato de Deus, ha'u depois husi munisípiu, bele, husi munisípiu. Munisípiu Ermera, postu Letefoho. Depois de termina estudu iha nivel sekundáriu iha rasik Letefoho. Entaun, mai kontinua iha Universidade da Paz, iha foti iha Fakuldade Saúde Públika, iha 2011 ba 12, i termina nivel lisensiatura iha 2015, dezembru. Foin ida-ne'e, iha prosesu estudu mós, la foka de'it iha estudu, maibé hanesan foin-sa'e ne'ebé ke lakohi husik tempu, koko voluntáriu iha organizasaun lokál balu ne'ebé mak iha espasu para bele mellora ita-nia koñesimentu. Entaun, kontinua estudu, maibé nafatin voluntáriu para bele hetan esperiénsia iha momentu ne'ebá. 2015 depois termina, tanba ita haree ba ita-nia rain rasik. Servisu labele hetan kedas. Ohin no aban, maibé depende ba ita-nia esforsu ne'ebé ita halo, no ita la'o ba bele hetan saida mak ita-nia hakarak. 2015 termina nafatin voluntáriu, 2017 hahú servisu iha organizasaun nasionál ida, ou internasionál ida ne'ebé mak eziste iha Timor, ADRA, Adventist Development and Relief Agency, nia fatin iha Manleuana, agora iha ona Fomento, iha Viqueque tinan ida ne'ebé foka ba área nutrisaun. Depois de termina tiha kontratu hosi ADRA, entaun 2018 kontinua aplika fila fali servisu ne'ebé ke Fundasaun Alola loke, liuliu ba programa pré-eskolár komunitáriu iha Ermera no Viqueque, entaun hanesan ofisiál terrenu ka team leader ba ekipa Ermera, ba community based preschool. Husi 2018 mai. To'o 2022, ita hanoin katak se ita fokus ba servisu ne'ebé agora ita iha de'it, seidauk to'o. Kuandu ita la kria kondisaun ba ita-nia maluk seluk para bele aprende, no bele servisu mós. Entaun, 2022, hanesan sidadaun, iha hanoin ida katak ita-nia asuwa'in erói sira sakrifika ona sira-nia an para harii ona nasaun independénsia ne'ebé ho naran koñesidu iha mundu, República Democrática de Timor-Leste, ka RDTL. Entaun, 2022 ne'e ita inisiativa para harii organizasaun lokál. Ho naran Organizasaun lokál ne'ebé ho MSI ne'e, ho vizaun, sira ne'ebé ohin ita-boot temi katak hakarak kontribui ba saúde liuliu iha área remotas. Ita bele sita inisiativa harii organizasaun ida-ne'e ho ho ita-boot mesak mak harii ka, ho kolega balun ka, ho ita rasik mak inisiativa harii ida-ne'e? Di'ak, organizasaun ne'e HMS, hanesan organizasaun lokál ne'ebé eziste iha Ermera. Nia naran maka Ema Hotu Moris Saudavel. Ema Hotu Moris Saudavel. Iha dia 29 de Agustus, loron importante ne'ebé ita atu hakat konsulta populár hodi selebra iha 2022. Kamada foin-sa'e lubuk ida ne'ebé mak termina estudu, balun ne'ebé foin finalista. Kompostu husi postu ne'e ne'ebé eziste iha Ermera. Iha kontaktu malu hanesan sidadaun, hanoin katak saida mak tenke halo ba ita-nia rain ida-ne'e, ha'u agora no tenke kontribui mudansa ruma. Entaun, foin-sa'e lubuk ida husi postu ne'e hotu, ami troka hanoin hamutuk, halo reflesaun ida iha Gleno, iha 29 kalan, hodi hanoin atu selebra loron ida konsulta populár, loron importante ne'e. vinte e dois e meia hanesan ne'e, ami deside, ita tenke harii organizasaun lokál ida, atu nune'e ita hotu nia koñesimentu ne'e aprende hosi área, nivel ensinu superiór, instituisaun ne'ebé la hanesan, tau hamutuk, ita bele kontribui ba ita-nia sosiedade. 12:30, ita hamosu naran SABE, Saúde ba Ema Hotu. Saúde ba Ema. Maibé haree fila fali organizasaun seluk, karik HAFAL, Health for All People, iha hela, entaun kuaze hanesan. Entaun iha nasaun ida, organizasaun labele naran hanesan. Entaun, ita deside SABE, fatin halo reflesaun, ita muda ba HMS. HMS. Dois e meia, ita deside organizasaun HMS, hanesan organizasaun lokál ida ne'ebé hamriik iha Ermera. Ya, ya, sá tinan? 2022. 2022. Ya. Ya, ita bele esplika uitoan tanba ita hafoin ita-boot sira ho kamada oioin joven sira ne'ebé balun iha nivel sekundária, nivel superiór, universitáriu. Ita bele esplika uitoan kona-ba nia estatutu, ou regulamentu, regulamentasaun ne'ebé jere ita-boot sira-nia atividade tanba ita haree naran ne'e, naran ida importante tebes duni para atu kontribui oinsá para ita-nia sidadaun sira ho kondisaun saúde ida, moris ho kondisaun saúde ida saudavel. Ya. Ita iha organizasaun automatikamente nia estatutu rasik, nia iha regulamentu internu ba regulariza ezekutivu tomak, parte seluk, iha mós manuál finansas ne'ebé mak bele kontrolu patrimóniu organizasaun ninian. Fila fali ba HMS, nia vizaun jerál ne'ebé HMS iha, HMS nia vizaun nia hakarak ba oin ne'e maka ema hotu iha área remota no urbana tenke moris saudavel. Agora, atu responde ba nia vizaun ida-ne'e, ita tenke halo ita-nia misaun ne'e mak foin bele ba kontribui. Entaun, iha misaun importante rua. Misaun primeiru maka ita servisu hamutuk ho parseria sira, liuliu parseiru relevante sira, para haree ba problema saúde, edukasaun ne'ebé mak ita-nia sosiedade enfrenta iha Ermera, iha mós Timor-Leste. Misaun ida segundu maka ita foka ba promosaun no kapasitasaun. Kapasitasaun. Oinsá mak bele hasa'e ema nia koñesimentu para bele lori sira ba iha vida ida saudavel, ka moris ida saudavel, hanesan hakarak ne'ebé HMS iha, katak ema iha área remotas no urbana tenke moris saudavel. Agora, regulamentu organizasaun nian, automatikamente organizasaun hotu-hotu nia regulamentu internu para bele regulariza. Saida maka konsellu tenke sei halo. Saida maka konsellu labele halo, i saida maka diretór, ka program manager, ka finansas, ka staff sira halo, no saida maka la halo. Tanba iha ne'ebá regulamentu internu nia fahe kedas mós tarefas de servisu. Hodi ida-idak bele foka ba nia servisu. No ida ne'ebé maka labele halo ida ne'ebé nia servisu, no ida ne'ebé maka halo nia servisu para bele lori ba atinje ita-nia hakarak ne'ebé ita hakarak atu atinje ba. Ya, tanba ita haree ohin, misaun ne'ebé ita temi katak ita hakarak ema hotu iha área urbanu, remota sira sei moris saudavel. Mas ita presiza iha asaun, ou atividade sira. Ita bele hatene, daudaun ne'e ita-boot sira-nia ezisténsia sei iha nafatin postu ka ba área rurál sira-ne'e, ne'e la'o ona, ou atividade saida de'it mak durante ita-boot sira halo para bele garante ita-boot sira bele atinje ita-boot sira-nia misaun. Vizaun. Vizaun sira ne'ebé iha. Ya. HMS, depois de ita deside ita-nia vizaun no ita hatuur mós nia misaun para bele, misaun no bele responde ba nia vizaun ne'ebé ita iha. Entaun, ita mós iha programa importante ne'ebé HMS hatuur, iha programa tolu. Iha programa primeiru maka ita foka ba iha advokasia. Advokasia. Oinsá mak bele servisu advokasia ho parseria sira, ho parte relevante sira para bele haree isu ka problema ne'ebé ita sosiedade enfrenta. Oinsá mak ita bele haree hamutuk no tau hanoin hamutuk atu fó solusaun. Mezmu ke solusaun ne'e la'ós hanesan milagre para ohin karik ita solusiona buat-buat ida. Ne'ebé ita koko la'o ne'e, oinsá mak bele iha solusaun ne'ebé di'ak ba iha futuru. Parte segundu, ita iha programa edukasaun. Edukasaun. Edukasaun, ita iha programa primeiru, ita hahú la'o mai, ita deside voluntariamente. Ita ko'alia kona-ba efeitu husi kaben sedu ba iha foin-sa'e sira. Entaun, programa ida-ne'e ne'e, ita foka ba eskola hotu-hotu. Liuliu hanesan iha Ermera. Eskola hotu ne'ebé iha Ermera, iha sekundária, pré-sekundária, ita voluntariamente ita la'o sosializa, oinsá mak lori foin-sa'e hotu-hotu ba koñese efeitu husi kaben sedu ba foin-sa'e nia vida. Iha programa edukasaun primeiru ita deside programa ne'e, depois ita programa saúde iha programa tolu. Ita ko'alia kona-ba HIV SIDA, ita ko'alia kona-ba nutrisaun, no ita ko'alia mós kona-ba tabaku. Oinsá mak bele kontribui ba ita-nia sosiedade, liuliu setór saúde no edukasaun. Entaun, iha mezmu setór programa edukasaun hanesan ohin temi, i saúde programa tolu ne'e. I programa saúde ita servisu hamutuk ho parseria nasionál, organizasaun nasionál sira. Mezmu ke servisu ne'e voluntáriu, no ida objetivu ikus mak tenke lori ba ita atinje ita-nia vizaun ka metas ne'ebé ita. Ya. Señór Diretór, tanba ita haree atividade ne'ebé ita halo, asaun sira ne'ebé ita halo ho voluntarizmu. Ya. Ne'e difisil, ya, satan iha área remotas. Pas durante ne'e hanesan ita-boot nia membru ba organizasaun ida-ne'e, organizasaun lokál ida-ne'e, kuaze ita-boot sira-nia membru hira para bele la'o ba iha kada eskola sira. Hodi halo advokasia, hodi halo fó edukasaun ba ita-nia ema sira. Ya. Ya, servisu ida voluntarizmu ne'e, la'ós ema hotu hakarak. Sin. Tanba nesesidade balu ke la autoriza para ema tenke servisu voluntáriu. Maibé, naturalmente, EHMS iha ezekutivu ho membru hamutuk na'in-ualu. Hamutuk ho konsellu na'in-lima para 13. Ne'e iha ezekutivu laran. Depois de ita la'o tiha tinan ida mai, ezekutivu no konsellu halo avaliasaun fila fali ba progresu no dezafiu sira. Entaun, ita haree husi edukasaun, ita hanoin katak ita-nia maluk joven sira barak mak iha postu sira, halerik hela ba informasaun, halerik hela ba formasaun sira. Entaun, konsellu no ezekutivu deside fila fali loke fali sanak husi edukasaun, hodi estabelese formasaun lian Korea iha Letefoho no Atsabe. I, entaun, aumenta tan voluntáriu husi sentru rua ne'e. Aumenta. Ba EHMS. Agora daudaun, ezekutivu hamutuk na'in-ualu, konsellu, hamutuk konsellu ba 13 pessoas. Ita iha sentru formasaun lian Korea Letefoho. Iha treinadór, iha mós koordenadór sentru, na'in-rua, ita iha fali Atsabe, iha treinadór na'in-haat, hamutuk ho koordenadór sentru, ho pesoál finansas ne'ebé kontrola sentru, hamutuk na'in-neen. Entaun, ita hamutuk 19 pessoas maka, 13, ita hamutuk 21 pessoas. Letefoho rua, aumenta Atsabe neen, hamutuk ita 21 pessoas maka servisu voluntáriu ba iha EHMS. I hamutuk ho foin-sa'e lubuk ida ne'ebé mak hakarak oferese an tebes apoiu atividade EHMS nian, agora daudaun iha terrenu ita la'o. Tanba ita ohin mós sita kona-ba edukasaun sívika, kona-ba oinsá prevene kaben sedu iha munisípiu. I liuliu iha área sira ne'ebé ita-boot eziste ba. Durante ne'e, prevensaun, ou saida, informasaun saida mak ita konsege fahe ba ita-nia estudante sira. Tanba ita-nia estudante sira mak sai bele para eskola hodi hola lais, hola feto mane. Ne'e, ita-boot sira-nia haree saida, sosializasaun saida, edukasaun sívika saida mak durante ne'e imi fó ba ita-nia ema sira-ne'e para bele iha komprensaun katak kaben sedu ne'e, nia impaktu ne'e iha duni. Ya. Ita 2023, depois de EHMS la eziste liu fulan hira, 2023, fevereiru mai marsu, ita hahú kedas programa ida primeiru, mak ita ko'alia kona-ba kaben sedu. I Atu hatete katak iha sosiedade nia matan, mezmu ke iha seidauk iha estudu balu ke hodi fó dadus ne'ebé serteza loloos katak númeru hanesan ne'e, maibé iha sosiedade nia matan, ita haree loloos no momoos katak foin-sa'e ne'ebé otas natoon barak maka forma família, ka kaben sedu. I husi ne'e ita bele dehan katak parte ida mós sira-nia koñesimentu loloos kona-ba efeitu husi kaben sedu seidauk di'ak. Entaun, husi ita-nia sosializasaun ne'ebé ita halo, ita ko'alia liu kona-ba saida maka kaben sedu no efeitu husi kaben sedu. Entaun, lori sira atu entende didi'ak kona-ba efeitu sira, no ita iha esperansa boot katak husi sosializasaun ne'ebé ita halo, sei kontribui mudansa ruma kuandu sira entende didi'ak informasaun sira-ne'e, no sira sei muda sira-nia mindset ka pensamentu para la faz parte ba iha forma família ne'ebé ke otas ki'ik ou kaben sedu. Ya, tanba ita haree realidade Timor, kaben sedu ne'e la'ós, ya, kontribui mós parte kultura, liuliu inan-aman sira mak obriga. Karik ita bele envolve mós, hanesan sosializasaun sira hanesan ne'e bele envolve mós inan-aman sira, ou lia-na'in sira, para oinsá ita bele fó hanoin katak kaben sedu nia impaktu ne'e ba futuru labarik sira hanesan ne'e. Karik durante ne'e ita-boot sira hala'o. Di'ak, ita HMS nia target ida prioridade ne'e, tuir haree ba planu estratéjiku HMS ne'e ne'ebé ita sei la'o tinan 5, ita-nia target ne'e ba feto, labarik no joven. Joven. Hanesan ohin pergunta se kuandu kaben sedu, to'o ikus nia implikasaun ba feto, ba mós labarik, ba mós joven sira. Joven sira. Kuandu joven feto ida, idade produtivu ne'ebé maka merese duni nia sei kontinua estudu. Maibé nia forma ona família ho otas ne'ebé ki'ik, automatikamente primeiru implika ba nia estudu rasik. Nia sei labele kontinua nia estudu to'o nia rohan. Aleinde estudu, karik nia idade ne'ebé natoon, nia labele termina estudu, espasu ba nia para atu hetan servisu ne'e susar. Susar. Entaun, husi ne'e, rendimentu mai família natoon. Liuliu iha família. Ita labele asesu servisu, automatikamente ita labele hetan osan ruma família. Entaun, to'o ikus kontribui problema saúde inan, kontribui mós ba problema saúde oan, no problema iha família, problema seluk hanesan violénsia família mós kontinua kuandu moris ekonomia família fraku, ne'ebé mak labele apoiu. Entaun, HMS nia target ne'e, ita haree ba foka ba joven, labarik no joven ba feto sira. Tanba ita haree ita-nia sosiedade, númeru ne'ebé agora daudaun tuir dadus ne'ebé ita haree, númeru malnutrisaun ne'e kuaze barak liu ba iha feto ho labarik sira. Entaun, ita seidauk iha estudu ne'ebé loloos hodi haree katak iha Timor ne'e sira kaben, sira malnutrisaun ne'e tanba kaben sedu. Maibé ita haree husi ita-nia matan ne'ebé observasaun ne'ebé ita haree katak bele mós kontribui husi kaben sedu kuandu foin-sa'e ne'ebé idade natoon loos, nia faz parte ba forma família, hanesan problema sira ne'ebé ohin ita hateten. Depois nia tenke labele termina eskola, servisu nia labele hetan, tanba nia nivel edukasaun ne'ebé natoon, to'o ikus rendimentu família natoon, bele kontribui mós problema saúde família. Ya, tanba ida-ne'e ita akontese iha Timor, dala barak hanesan kultura mós, inan-aman mós obriga labarik sira bele kaben sedu, tanba ekonomikamente família la dún di'ak. Ita halai uitoan kona-ba ida-ne'e tanba ida-ne'e hanesan edukasaun ida. Mas parte advokasia ne'ebé ita-boot sira mós iha, durante ne'e advokasia saida mak ita-boot sira halo iha sosiedade, para oinsá bele, ema hotu bele iha komprensaun kona-ba atu moris saudavel mak ida oinsá. Di'ak, kona-ba iha nivel advokasia, agora daudaun, iha Ermera, iha sosiedade sivíl hotu ne'ebé maka eziste iha Ermera, iha rede ida, naran Lian Ermera. Ne'ebé maka direta voluntáriu lidera husi diretór HDI, irmaun Cristianto, i aleinde ne'e mós, hanesan focal point ba Fonte Lian Ermera. Entaun, ita sempre partilla informasaun hirak ne'e kona-ba isu saida maka akontese iha Ermera. Ita sempre partilla i inklui mós isu ne'ebé akontese iha ita-nia país ne'e. I parte advokasia ne'ebé HMS halo, liuliu kona-ba problema ne'ebé sosiedade enfrenta, hanesan ohin hateten. I ita ko'alia kona-ba, hanesan ohin perguntas, parte kultura ka parte inan-aman nia desizaun mós bele lori oan sira ba iha problema ida-ne'e. Entaun, EMS nia advokasia ne'e mak oinsá mak bele setór hotu-hotu, liuliu estatál, parte igreja, parte edukasaun, kontinua reforsa informasaun ida-ne'e, para bele konsiensializa ema nia hanoin. Ema nia hanoin labele muda kuandu nia labele hetan informasaun foun. Maibé ita iha esperansa ne'ebé pozitivu kuandu hosi advokasia ne'ebé ita halo, hosi sosializasaun ka sensibilizasaun ne'ebé ita kontinua halo iha sosiedade, neineik no beibeik sei bele muda pensamentu komunidade ne'ebé mak seidauk natoon, liuliu kona-ba problema ne'ebé maka iha sosiedade nia matan rasik hela. Ya. Tanba ita haree katak atividade sira ne'ebé ita-boot sira hala'o iha munisípiu, oinsá ita-boot sira-nia kooperasaun ho parseiru sira. Karik durante ne'e parseiru balun apoiu liuliu iha edukasaun sívika ne'ebé ita-boot sira halo iha kada eskola sira. No advokasia sira ne'ebé ita-boot sira halo ne'e karik iha parte organizasaun internasionál ou nasionál balun apoiu ita-boot sira. Ya, ya. Kona-ba apoiu, ita ko'alia buat ida ne'ebé frankamente, ita la taka buat ida. EMS seidauk iha apoiu ruma hosi parseria sira. Hosi parseria nasionál i parseria internasionál. EMS mak kontribui nia an ba servisu voluntáriu parseria sira, agora daudaun iha. I hanesan nova jerasaun ka jerasaun foun ba rai ida-ne'e, iha hanoin ida de'it ne'ebé maka durante ne'e iha konsellu no ezekutivu sira iha maka hanoin fila fali ba pasadu, kuandu ita hotu nia asuwa'in no erói sira luta ba rai ida-ne'e ne'e, la hanoin aban-bainrua tenke foti pensaun ida. La hanoin aban-bainrua Estadu tenke konsidera sira. Mas se ita-nia asuwa'in no sira, erói sira-nia hanoin maka ita-nia luta no nia objetivu ikus Timor tenke ukun rasik an. Entaun, ohin loron ita bele goza independénsia. Entaun, ita foin-sa'e mós, espesialmente iha EMS, ezekutivu no konsellu sira-nia hanoin ida, inspirasaun ida husi asuwa'in no erói sira-ne'e, inspira nafatin ezekutivu no konsellu hodi servisu ba ita-nia rain. Ita la hanoin atu hetan uluk osan maka ita tenke halo servisu, maibé hanesan sidadaun, ita kumpre uluk ita-nia misaun loloos hanesan sidadaun. Saida maka ita tenke halo para bele dignifika fila fali ita-nia erói sira ka asuwa'in sira, tanba asuwa'in no erói sira-nia luta ne'e mak harii ona, karik iha hinu nasionál, terra livre, povo livre. Maibé ita terra mak ita-nia asuwa'in no erói, ita-nia inan-aman, tiun-avó sira. Ida povu ne'e, sidadaun hotu-hotu nia devér, nia misaun ida ne'ebé ke labele husik, servisu ke voluntáriu. Voluntáriu to'o ne'ebé de'it, mas ita nafatin halo para bele kontribui ba ita-nia problema ne'ebé ita-nia sosiedade hasoru. Mezmu ke ita-nia kontribuisaun ne'e natoon, maibé hosi espasu ne'ebé iha, ita nafatin kontribui. I atualmente, EMS seidauk iha parseria ruma ne'ebé apoiu. Advokasia, ita halo ona advokasia, maibé seidauk iha parseiru. Agora daudaun, servisu voluntáriu ne'ebé EMS halo liuliu iha Ermera maka ho Hiam Health. Hiam Health ne'ebé ke apoiu fundu husi USAID ba estabelese Asembleia Saúde Suku, ne'ebé foka programa nutrisaun. Entaun, EMS oferese membru sira voluntáriu para bele servisu ho Hiam Health. I tinan kotuk liubá, EMS nia membru sira, ita servisu hamutuk ho Aliansa Nasionál Kontrolu Tabaku, ka ANCT, ita sosializa kona-ba tabaku iha Ermera. I HIBC ida mós ita-nia advokasia to'o ona iha ne'ebá, maibé seidauk fó info serteza loloos, ohin bainhira mak tenke ita hahú servisu, bainhira mak ita tun iha terrenu ida-ne'e, ida-ne'ebá ne'e, ita seidauk hetan informasaun serteza. Maibé, frankamente, ita seidauk iha apoiu husi parseiru nasionál, governu, no mós parseiru internasionál. Señór Diretór, tanba ita hatene katak dala barak ita bá ho vontade ida, voluntarizmu. Ita-nia, ita bá atu bá halo sosializasaun, ita bá atu bá halo advokasia mós, partisipasaun ladún másimu. Tuir ita-boot nia haree daudaun ne'e, atividade sira ne'ebé ita-boot sira halo, oinsá partisipasaun ita-nia komunidade sira-nian liuliu iha partisipasaun iha atividade sira hanesan edukasaun, iha área edukasaun, ka sosializasaun sira-ne'e. Oinsá partisipasaun ita-nia komunidade sira iha ita-nia área? Ya, ita-nia atividade ne'ebé ita halo, Iha hanesan ohin kona-ba efeitus kaben sedu, tabaku, programa ne'ebé ita foka iha agora daudaun sei tama iha eskola sira. Prezensa iha estudante sira iha eskola wainhira EMS nia atividade iha ne'ebá, ne'e sempre prezensa estudante sempre másimu. Másimu loos, tanba sira mós konsiente duni katak informasaun ne'ebé ita fahe tulun tebes sira. Ne'e tuir faktus ne'ebé ita iha. I programa seluk kona-ba komunidade tuir ita saida mak ita hasoru iha terrenu, kona-ba programa ne'ebé EMS oferese nia membru sira voluntáriu ba servisu iha hamutuk ho IML. Ne'e komunidade mós sempre partisipa. I ita kompara tinan hirak liubá ho tinan agora daudaun, komunidade mós komesa muda sira-nia hanoin. Informasaun importante ne'ebé maka sosiedade sivíl ou governu lori ba iha terrenu, ka ba iha komunidade nia leet rasik, sira-nia prezensa ne'e sempre másimu loos. No sira hakarak entende ka aprende buat foun ruma wainhira parte importante sira lori ba iha sosiedade. Maibé EMS nia atividade tun iha sosiedade, tuir faktus ne'ebé ita iha, ba iha eskola no ba iha komunidade sempre prezensa foin-sa'e komunidade sempre di'ak. Ya, sin, tanba ita kuandu dehan ema hotu moris saudavel, ita presiza mós servisu hamutuk ho Ministériu Saúde, ya. Ne'e para oinsá ita haree medikamentu sira, liuliu hanesan ai-moruk sira ne'ebé balun, karik ita-nia ema moras ruma. Durante ita-boot haree iha ita-boot sira-nia parte, tanba ita-boot mós, ita-boot sira mós halo advokasia, moras saida mak maioria iha ita-boot sira-nia, iha área ne'ebá. Pois, advokasia no edukasaun saida mak ita-boot sira halo para atu komunidade halo prevensaun, bainhira moras ida-ne'e aas karik ita-boot sira be tenke prevene hanesan ne'e. Tanba ita ko'alia kona-ba ema hotu moris saudavel. Ermera parseria saúde 23, agora daudaun. I konta mós ho EMS. No, fila ba perguntas katak, oinsá mak ema hotu moris saudavel ne'e ita labele tuur. Ita hakarak ema hotu tenke moris saudavel ne'e, ita tenke kumpre ita-nia misaun ida, mak foin bele lori tan ne'ebá. I EMS nia parte iha promosaun no sosializasaun, ita la haree ba, ita la faz parte ba kurativu. Kurativu ne'e parte enfermeiru, médiku sira ninian. Maibé EMS nia rede ida, EMS servisu liuliu iha Ermera, mai to'o iha nivel karik iha ministériu, EMS sempre tama membru ba saúde, no sempre servisu hamutuk ho Ministériu da Saúde, liuliu iha servisu saúde munisípiu, EMS sempre servisu hamutuk. Karik atualiza informasaun sira ne'ebé maka sosiedade enfrenta, karik hanesan tinan kotuk liubá ita bele haree katak moras dengue iha territóriu kuaze sa'e. Entaun halo sosiedade pániku, hakfodak. Entaun servisu ida maka EMS halo iha parte advokasia no promosaun saúde. I EMS servisu hamutuk diretu kedas ho Ministériu da Saúde, liuliu servisu saúde munisípiu. I foka ba iha hanoin oinsá tau iha planu para bele halo asaun liuliu promosaun de saúde sira, para bele redús no muda komunidade nia hanoin, atu redús númeru ne'ebé maka agora daudaun sa'e iha sosiedade nia leet, liuliu kona-ba moras sira hanesan dengue. Entaun ita presiza halo promosaun saúde aas para bele redús númeru ne'e. I EMS nia parte ne'e, hanesan ohin hateten, la faz parte ba kurativu ka reabilitativu, maibé EMS nia parte ne'e maka ita iha promosaun da saúde no advokasia. Karik ita advoka, no ita kontinua halo promosaun saúde, para bele konsiensializa komunidade nia hanoin, para bele redús númeru ne'e katak ida-ne'e risku ba vida komunidade nian, ita tenke halo hanesan ne'e, no hanesan ne'ebá para bele redús númeru ida-ne'e. Tanba ita haree ita-nia komunidade sira iha área rurál, barak ohin diretór mós temi kona-ba nutrisaun. Nutrisaun sira, malnutrisaun sira ita hasoru hela iha área rurál. Tanba dala barak ita-nia komunidade sira ladún iha koñesimentu atu konsumu ai-han sira nutritivu ne'e. Karik durante ne'e, ita-boot sira-nia sosializasaun, promosaun saida mak ita-boot sira halo iha área ne'ebá para ita-nia komunidade sira bele komprende hodi prevene malnutrisaun iha ne'ebá. Ita, ha'u hanoin Timor hotu hatene, liga perguntas ne'e Timor hatene katak Ermera maka munisípiu ne'ebé númeru primeiru ka ranking ida kona-ba malnutrisaun, 63,4%, tuir dadus ne'ebé maka WHO ka publika iha tinan hirak liu, tinan kotuk liubá. I agora mós dadus ne'e sei nafatin públiku ka ministériu foti hanesan problema ida, liuliu liga Ermera katak malnutrisaun maka'as iha Timor. I HMS nia asaun ka servisu ne'ebé agora daudaun HMS. Iha agora daudaun ita sosializa ne'e ita sei iha nivel eskola sira, ou sentru formasaun sira. Karik sosializa ba estudante sira kona-ba iha nutritivu, ka liuliu ba nutrisaun, kona-ba HIV SIDA, kona-ba mós, kona mós ba tabaku. Sosiedade ita seidauk tun. Programa dahuluk ne'ebé ita tun iha sosiedade ne'e maka ita servisu hamutuk ho Hiam Health, maibé oferese an voluntáriu para servisu iha hamutuk ho Hiam Health ba programa Asembleia Saúde Suku. Maibé depois de ita sosializa atividade hotu iha eskola hotu, instituisaun ka sentru formasaun sira hotu, ne'e ita-nia, ita tun fali terrenu. Para informasaun ne'e tenke lori ba konsentra ba ema hotu iha terrenu. No ema hotu tenke hetan informasaun ne'ebé maka ita sosializa tiha ona iha nivel eskola ka instituisaun sira. Tanba ita haree, ho sosializasaun sira ne'ebé ita-boot sira halo iha kada eskola. Mais ou menus ita-boot sira-nia akompañamentu karik, estudante sira ne'ebé akompaña ita-nia sosializasaun ne'e, sira-nia nivel komprensaun kona-ba nutrisaun, oinsá sira-nia komprensaun, ita-boot sira-nia akompañamentu. Ya. Ita iha, ita akompaña hosi ita karik baibain ema bolu pre-test ho post-test. Sin. Depois de ita, antes ita bá, ita sosializa, ita iha eskola, ita fó uluk pre-test ba sira. Koñesimentu jerál kona-ba kaben sedu maka saida. Koñesimentu jerál kona-ba HIV SIDA oinsá. I koñesimentu jerál kona-ba malnutrisaun oinsá, nutrisaun oinsá. Entaun, hosi pre-test ne'ebé ita fó, ita sumariza fila fali pre-test ne'e, ita bele dehan katak la'ós maioria, maibé balu ke sei koñesimentu natoon tebes kona-ba área hirak ne'ebé ita temi. Karik ita foka iha kona-ba iha tabaku, efeitus tabaku ba ema nia vida ka, malnutrisaun ka, ou HIV SIDA. Resposta ne'ebé ita fó iha pre-test, no depois de sosializa, ita fó fali post-test para hetan diferensa. Diferensa. Entaun, hosi ne'ebá ita sukat ona katak informasaun ne'ebé ita fahe ne'e, sira bele entende, ka komprende uitoan kona-ba saida mak ita fahe. Maibé la'ós to'o iha ne'e de'it, tanba atu konsiensializa ema nia hanoin ne'e. Ne'e karik ita bele dehan la'ós hanesan remote ita nonton para ita muda ka next lalais. Ne'e ita presiza tempu ne'ebé ke naruk. Entaun ita beibeik, i beibeik, ita fiar katak informasaun ne'ebé ita fahe, sira sei bele entende di'ak, além de entende di'ak, bele lori sira ba iha moris ida saudavel kuandu nia iha koñesimentu ne'ebé natoon para bele orienta rasik nia an. Ya, tanba ita haree, ita halai sesu uitoan husi ita-boot sira-nia área, ita mai fali iha nivel nasionál uitoan tanba ita haree hanesan malnutrisaun ne'ebé ohin ita temi ko kuaze 45, ou 63. 63, Ermera. Ermera, porsentu husi Ermera. Ita haree problema hanesan ita-boot diretór ne'ebé akompaña mós setór saúde iha Ermera no iha territóriu. Ita akompaña problema setór saúde ne'ebé ita hasoru, hanesan moras sira nutrisaun, malnutrisaun, moras sira HIV SIDA, sira-ne'e nia fatór ida kontribui ida-ne'e tanba saida? Iha nivel munisípiu no nivel nasionál ne'e tanba saida? Ya. Karik ita ko'alia kona-ba malnutrisaun, ne'e fatór ne'ebé kontribui, dala barak sosiedade sempre dehan malnutrisaun ne'e tanba komunidade maka la han ai-han ne'ebé iha nutriente di'ak, ne'ebá sempre ita sempre hateten, ou sempre hateten tanba osan ita foka ba iha kultura maka'as. Ita atu hateten katak problema malnutrisaun ne'e problema ne'ebé komplikadu. Hanesan sosiedade sivíl, hanesan jerasaun foun ne'ebé maka sempre akompaña prosesu ka, liuliu situasaun iha ita-nia rai ne'e. Mezmu ke la 100% ita akompaña, maibé tuir ita-nia haree no perspetiva ita-nian katak fatór ne'ebé kontribui malnutrisaun ne'e, ita labele haree husi aspetu ida. Karik, ha'u kompara badak de'it, ita iha meza ida ne'ebé ita tuur daudaun. Ita foti númeru 3 ne'ebé ita, númeru 3 be ita tula karik, hosi ha'u-nia parte mak haree númeru 3. Mas hosi parte seluk la haree númeru 3, karik nia haree W. Hosi ha'u-nia oin nia bele haree fali númeru 3 hanesan alfabetu karik E. Karik hosi númeru 5 karik nia bele haree hanesan M fali. Entaun, ita kompara ba problema malnutrisaun, ne'e la'ós aspetu ida de'it. Aspetu ne'ebé ke lubuk ida ita haree. Karik ita haree, ida be ita bele haree mós koñesimentu komunidade nian dala ruma. Oinsá mak bele han ai-han ne'ebé iha balansu, iha nutriente di'ak, para bele fó saúde ne'ebé di'ak. Parte seluk ita bele haree katak, bele mós kontribui hosi problema uza tradisaun, uza kultura ne'ebé maka la tuir standar, no estraga ba ekonomia família fraku, no ikus sustentabilidade ba nesesidade primária ke iha família, han iha uma laran ne'e, na dona. Entaun bele kontribui mós ba problema malnutrisaun. Parte seluk, tuir sosiedade sivíl nia haree, konsidera mós kaben sedu parte ida mós kontribui ba malnutrisaun. Tanba, se nia idade natoon labele atinje eskola, ne'e problema primeiru ida ne'e implika ba edukasaun, no hosi implika ba edukasaun ona to'o ikus espasu ba nia para atu servisu natoon, ekonomia família fraku, no ikus, to'o ikus bele kontribui problema saúde inan no oan. Aspetu seluk fali mós, karik ita bele haree presaun psikolójiku ruma iha família. Karik inan ida maka nia iha presaun maka'as iha família, automatikamente nia labele haree ba, nia labele han ai-han, han ho di'ak, to'o ikus bele kontribui ba problema nutrisaun, malnutrisaun iha. Ne'e. I parte seluk ida mós hanesan sosiedade sivíl nia haree, hosi parte hirak ne'ebé ita temi, ita hanoin katak problema malnutrisaun ne'e, ita labele fó kulpa de'it ba iha Ministériu Saúde nia servisu, ou Diresaun Nutrisaun servisu, maibé ema hotu tenke konsiente katak, ha'u hanesan sidadaun, saúde iha ita-nia liman, ha'u rasik maka hahú hadi'a ha'u-nia saúde. Hosi parseria sira na'in-tolu ne'ebé iha mai daudauk ne'e, parseria balu iha asaun karik, ne'ebé bele halo promosaun kona-ba te'in, balu promosaun kona-ba ai-han saudavel, esplika de'it para ema bele hanoin, maibé hirak ne'e hotu tulun para bele kompleta, maibé atu konklui hosi nia kontribui no ema hotu tenke iha konsiente katak ha'u mós pertense ba kontribuisaun atu redús problema ne'e. Maibé perspetiva jerál ka pensamentu husi sosiedade sivíl, karik ita ko'alia ba problema malnutrisaun, ne'e la'ós foka de'it ba, tenke ita haree estudu ida kle'an para haree ba problema seluk. Problema seluk ida fali maka ita, karik ita bele dehan númeru, espasu ba husi bebé ida ba bebé seluk, karik planeamentu familiár. Planeamentu familiár. Kuandu ita ladún iha espasu di'ak ba ita-nia oan, oan seluk mós to'o ikus bele mós kontribui ba problema ida-ne'e kuandu ita-nia oan hanesan la eskada, osan ita-nia mamá mós tenke fokus para haree. No ita, karik ita bele dehan normalmente tuir termu saúde ka liu iha parte ne'ebé ke parte tékniku sira maka bele esplika. I normalmente inan ida wainhira kous bebé ida nia raan ne'e fakar 2,5 liter. Entaun ne'e presiza espasu dook. Aleinde raan, ita mós presiza, inan mós presiza iha konsumu ai-han ne'ebé di'ak durante bebé ne'e, nia mínimu ne'e, nia másimu ne'e, ne'e tenke espasu uitoan para ida bebé ne'e biin ka maun, bele han rasik, bele hemu rasik, entaun bele nia mamá mós iha bele kous fila fali nia alin ne'e la iha impaktu ruma tanba nia fokus para haree, maibé ita la iha espasu, entaun nia inan konsentrasaun atu haree labarik ida ne'e sei eskada ladún di'ak, to'o ikus bele kontribui mós problema ba saúde inan no kuandu espasu la dook ba saúde inan, bele kontribui mós ba problema saúde nia oan, saúde oan nian, ita hatete hanesan nutrisaun. Pergunta seluk kona-ba STI ka moras hada'et. Ita-nia sosiedade, hanoin ita hotu haree dadus agora 2000 resin maka pozitivu ba. Pozitivu. Depois halai asesu husi tratamentu. Tratamentu. Tinan kotuk iha 1852 la sala. Tuir dadus ne'ebé Komisaun Nasionál Kombate HIV SIDA fó. Maibé iha tinan ne'e ita haree kazu ne'e aumenta sa'e ba beibeik. No nia fatór ne'ebé kontribui maka ida, karik ita bele hateten katak, ema nia koñesimentu atu moris iha vida ida troka isin ho livre ne'e, Efeitu sira mak seidauk di'ak. Tanba nia hanoin katak moris ida, vida ida troka isin arbiru ne'e maka di'ak hodi goza, maibé nia la hanoin implikasaun ne'e ida. Parte seluk ida fali, ita seidauk iha regulamentu ne'ebé di'ak loos para karik espasu ne'ebé maka karik iha nasaun seluk, ita hanoin fatin hirak ne'ebé maka, fatin ne'ebé maka ema bele karik naran prostituisaun ka fatin ne'e, fatin ne'ebé maka kontrola mós hosi ministériu, hosi parte saúde, para bele cek ema nia saúde ka haree ema nia saúde. Mas ita-nian agora moris ida livre mak maka'as, entaun ema hotu nia hakarak maka tenke goza, maibé la hanoin ba efeitu sira, to'o ikus tenke simu konsekuénsia. Parte seluk maka, ita-nia promosaun saúde, ita kontinua. Parte hotu tenke konsiente, liuliu hanesan sosiedade sivíl, parte governu, parte tutela ne'ebé mak haree ba programa ne'e, tenke esforsu maka'as sosializasaun i promosaun saúde, para bele eleva ema nia koñesimentu, no to'o ikus. Mezmu ke ita la elimina totál, hanesan HIV sida ita labele elimina, maibé númeru ne'e sa'e natoon, labele sa'e ida, sa'e hanesan be velosidade ne'ebé aas, lalais liu. Númeru ho 100 ka 1000 ne'e, derrepente sa'e tiha ba 200 ne'e, sa'e ida maka'as. Entaun, ema hotu tenke konsiente, no servisu ne'ebé sosiedade sivíl halo, tenke halo promosaun saúde maka'as para bele to'o ikus lori ba to'o iha ita-nia metas ka ne'ebé ita hakarak, no bele elimina uitoan númeru ne'e. Señór Diretór, tanba ita ko'alia kona-ba moras hada'et. Ita hanesan problema nasionál ida. Nasionál. Tanba iha opiniaun balun katak presiza halo fó lisensa ba, ka kria lei ruma atu bele autoriza fatin prostituisaun iha ita-nia rai. Iha opiniaun balun mós kontra asuntu sira-ne'e. Karik tuir ita-boot nia hanoin, hanesan sosiedade sivíl sira ne'ebé durante ne'e servisu maka'as mós, halo promosaun maka'as mós ba iha setór saúde nian. Karik ita presiza fó autorizasaun para kria fatin prostituisaun ida, hodi ita bele kontrola diretamente sira-nia saúde, ou ita kontinua ita-nia promosaun ne'e para oinsá konsiensializa ita-nia sosiedade hodi prevene ida-ne'e. Karik tuir ita-boot ida ne'ebé mak ita prefere, ou ida ne'ebé mak ita hakarak para atu bele prevene moras hada'et sira-ne'e. Ya. Problema hanesan perguntas, moras hada'et ne'e, ita bele dehan moras agora daudaun ne'e moras ne'ebé nasionál. Ita ema hotu preokupa, hanesan sidadaun preokupa loos. Se ema 2000, nia kontribuisaun ne'e boot loos ba ema barak mak sei afeta tan moras sira-ne'e. Agora, iha opsaun rua hanesan ohin dehan, tenke kria fatin prostituisaun ou sosializasaun. Hanesan sosiedade sivíl nia haree, liuliu sidadaun ne'ebé maka pertense mós, sidadaun ne'ebé iha rai ida-ne'e ita haree, i ita akompaña husi tinan kotuk liubá, i liuliu parte Komisaun Kombate HIV SIDA nia planu ka hakarak ba oin tenke kria duni fatin prostituisaun para bele kontrola livre, maibé iha parte balu ke la konkorda, liuliu hanesan ita-nia parte husi uma-kreda. Uma-kreda, kreda. La konkorda tebes ho desizaun ida-ne'e. Agora, buat ida importante loos maka parte hotu-hotu, karik ita servisu hamutuk. Parte igreja, parte Estadu. La'ós la servisu hamutuk hela, maibé liuliu hanesan Komisaun Kombate HIV SIDA, parte hotu tenke servisu hamutuk para, tanba ita tenke konsiente katak ida-ne'e perigu ba ema nia vida. 2000 ona ita hotu trauma, satán nia sa'e beibeik ba oin, entaun nia meius, nia solusaun maka ne'e duni, solusaun ida mak tenke kria para bele kontrolu hosi parte saúde hanesan ita la bá halo estudu iha fatin seluk, fatin nasaun seluk para haree, maibé automatikamente nia iha regulamentu rasik para bele regulariza. Karik, ou no kontrolu halo di'ak. Parte seluk ida fali, karik hotu-hotu la konkorda, parte ne'e balun la konkorda kona-ba ida fatin ne'e, ne'e dalan di'ak maka meiu seluk mak tenke sosializasaun. Sosializasaun mak tenke sosializa iha fatin hotu-hotu. Ita labele sosializa de'it iha kapitál ba nasaun nian, ou kapitál Dili, iha munisípiu, maibé ita-nia sosializasaun ne'e tenke iha área remota no urbana. Para informasaun ne'e, ema hotu iha área remota urbana tenke hetan, karik ita tau ba dasi karik balansu. Se ita sosializa de'it iha kapitál ka iha munisípiu sira, maluk sira iha área remota la hetan. Entaun, sira nafatin mai kontribui ba númeru ne'ebé ke agora daudaun públiku pániku, ka públiku sente hanesan risku tebes ba ita-nia vida, ba ema hotu, liuliu ba ita-nia país kuandu kontinua aumenta, no ema moris iha nasaun la saudavel mós barak ona, kuandu númeru ne'e mak sa'e ba beibeik. Ya. Tanba ne'e problema nasionál ida. Karik tuir ita-boot nia haree, investimentu saida mak ita-nia governu presiza investe iha setór saúde para bele prevene, halo prevensaun ba moras sira ne'ebé ohin ita temi ne'e. Ya, hanesan sosiedade sivíl nia haree, oinsá maka governu investimentu. I kona-ba moras hotu-hotu ne'ebé sa'e, la'ós tanba Ministériu Saúde, la'ós tanba servisu saúde munisípiu, postu sira la halo servisu, la halo servisu, halo hela. Maibé nia problema ne'e maka ita bele dehan komunidade nia konsiente atu besik mai halo tratamentu mak sei natoon tebes. Asisténsia saúde lori besik ona to'o postu saúde sira mós, postu saúde balu mak sei mamuk nafatin, no komunidade la besik ba iha ne'ebá. Agora, buat ne'ebé hanoin atu governu kontinua halo, reforsa ne'e maka ita reforsa liuliu iha promosaun da saúde. Promosaun saúde ne'e parte importante tebes loos iha nivel nasionál, munisípiu to'o iha postu no suku no aldeia sira. Tanba promosaun saúde mak ita bele konsiensializa ema nia hanoin. Para bele muda ema nia hanoin ne'e, oinsá mak bele sees husi risku. Se promosaun saúde ita la halo, to'o ikus númeru moras kontinua sa'e, tanba nia koñesimentu natoon, automatikamente númeru moras ka sei sa'e nafatin. Maibé, se promosaun saúde maka governu investe maka'as iha promosaun saúde, iha fatin hotu-hotu, ita haree fila fali planu PDN, Planu Estratéjiku Nasionál 2012-30. Suku hotu-hotu tenke iha postu saúde, suku hotu-hotu tenke iha médiku, enfermeiru, promosaun saúde, parteira. Sira-ne'e hotu mak ita atinje ona, no ita hasa'e nivel promosaun iha fatin hotu-hotu, to'o ikus ita sei bele redús númeru moras, tanba ema hotu koñesimentu natoon. Ida ne'ebé ke agora moras, sei moras nafatin, sei iha, la'ós ema hotu la moras, tenke moras. Maibé númeru moras sa'e, sei barak, nia problema ida mós ema nia koñesimentu ne'e seidauk natoon. Fila fali ba moras hanesan hadait, la hanesan liuliu hanesan moras HIV sida agora aas loos iha. Komesa aas ba beibeik. I governu mós karik Komisaun Kombate HIV sida ne'ebé maka sei tutela hela mós ba iha Ministériu Solidariedade Sosiál. Entaun, governu mós tenke investe osan liuhusi ministériu liuliu, Ministériu Sosiál tenke propoin mós osan ba iha komisaun. Atu nune'e komisaun kumpre nia misaun ida sosializasaun, promosaun saúde, ou halo screening ka hasai raan iha munisípiu, postu, eskola sira, para bele identifika loloos, hasai ema nia koñesimentu, além de hasai ema nia koñesimentu, bele identifika mós númeru moras hadait liuliu iha kona-ba HIV sida iha nivel munisípiu, postu, suku no aldeia sira tuir planu ne'ebé sira HIV sida iha, sempre sosializa munisípiu iha postu. Entaun aproveita tempu ne'e mós dala ruma labele kobre postu hotu-hotu, labele kobre suku no aldeia hotu-hotu, dala ruma mós orsamentu kada tinan ne'ebé aprova ba iha Komisaun Kombate HIV sida mós natoon. Entaun labele halo hanesan milagre para o tinan ne'e tenke la'o territoriál tomak, tinan ne'e tenke la'o munisípiu tomak, i dala ruma mós tinan ida bele postu ida, postu rua de'it tuir haree mós ba orsamentu ne'ebé ke governu prevee ka aloka ba iha instituisaun ne'ebé mak toma konta liuliu ba problema ne'ebé mak sira haree rasik. Ya, hanesan diretór, iha tinan ida-ne'e mais ou menus ita-boot sira-nia programa, planu saida mak ita-boot sira sei hala'o hodi kontribui ba iha ema hotu moris saudavel, iha liuliu iha ita-boot sira-nia área, no mós iha ita-nia Timor-Leste. Ya. Ita kada tinan ita sempre iha planu, ita iha planu anuál, no planu mós ba tinan tolu, ba tinan lima nian. Iha tinan ida-ne'e, servisu ne'ebé ita hatuur iha planu hala'o voluntariamente, maka ita sei kontinua halo sosializasaun ba efeitu kaben sedu ba eskola hirak ne'ebé ita seidauk bele kobre, sei nafatin servisu hamutuk ho parte parseria sira ne'ebé maka agora ita oferese ita-nia an ba servisu hanesan mHealth, kolega lubuk ida ne'ebé ke oferese nia an ba servisu hamutuk, kontinua halo servisu sosiedade. I parte seluk hanesan HIV sida, nutrisaun, ita nafatin advokasia ho parte relevante sira para servisu hamutuk nafatin, no MS nia parte iha promosaun saúde, ka iha sosializasaun, no bele lori ita, husi asaun ne'ebé ita halo, neineik no beibeik, No ida ikus liu maka ita bele kontribui ba sosiedade ida saudavel, ema hotu moris remotu, iha área remota urbana saudavel, ita bele kontribui ita sosiedade ida saudavel. Ya, tanba ita akompaña sira atividade sira ne'ebé ita-boot sira hala'o. Daudaun ne'e sei konsentra hela iha munisípiu Ermera. Oinsá ita-boot sira hanoin para atu kontinua ba iha, haluhan ba iha munisípiu sira seluk. Ka o halo koordenasaun ho munisípiu sira seluk nia ema ne'ebé hakarak voluntarizmu para atu bele kontinua atividade sira ne'ebé ita-boot sira halo ne'e ba iha munisípiu seluk. Ya, fila fali ba programa iha mees, hanesan ohin hateten, programa iha mees. Depois la'o tiha tinan ida ita halo avaliasaun anuál, ita loke fali sanak agora lian Korea ho. Lian Korea iha Letefoho no Atsabe, aleinde ne'e ita voluntáriu kapasita foin-sa'e sira iha public speaking, iha postu sira. No ita agora daudaun halo rejistrasaun hela ba lian inglés no portugés, karik foin-sa'e ne'ebé hakarak aprende. I ita kona-ba estende ba munisípiu seluk, ha'u hanoin ne'e mees nota hela, maibé tanba organizasaun lokál ida, oinhira estende ba munisípiu seluk ke presiza prosesu lubuk ida ke ita tenke la'o, be saida mak iha mees hatuur nia vizaun, vizaun ne'ebé iha mees iha ona, misaun ne'ebé iha mees hatuur ona, mak iha mees sei halo, iha munisípiu, iha munisípiu seluk mós ne'ebé maka karik iha espasu ba iha mees nia kontribuisaun, iha espasu para iha mees tenke apoiu liuhusi parte ne'ebé ke iha mees bele apoiu ne'e, hanesan timoroan, Timor ne'e ita-nian, ita la dehan munisípiu ida sai fali barreira ba munisípiu seluk, mas aspetu saida maka iha ita-nia sosiedade rasik, iha ita-nia país ne'e, iha munisípiu Ermera, ka iha munisípiu ne'ebé maka presiza ita-nia tulun, hanesan sidadaun, ne'e ita-nia misaun ida. Tenke kumpre, la rezerva atu, la iha rezerva atu kontribui, ne'e sempre kontribui kuandu espasu ne'e iha. Ya, tanba tempu, ikus liu oinsá ita-nia mensajen ba ita-nia sosiedade tomak, ba governu, ba komunidade, ba sosiedade sivíl tomak, para hamutuk hodi halo promosaun saúde sira, halo edukasaun sívika sira, hodi garante ema hotu iha Timor-Leste ne'e moris saudavel. Ya. Karik ne'e maka ikus hosi perguntas, hanesan ezekutivu ba iha mees, hanesan mós sidadaun. Nia mensajen ida ba iha, primeiru ba iha ita-nia sosiedade sivíl hotu ne'ebé foka ba área saúde, iha la'ós iha Ermera, maibé iha Timor. Ita hotu hanoin katak hanesan sidadaun, fila-fila ba ita-nia saudozu sira nia inspirasaun, sira-nia luta ne'e la hanoin atu estadu selu sira, ba fó pensamentu ba sira wainhira Timor ukun an, mas sira-nia objetivu Timor ukun an. Entaun, ita-nia misaun ne'e maka parseria hotu-hotu ne'ebé toka ba iha área saúde, ka edukasaun, ba iha parseria ne'ebé haree ba agrikultura, para ou sosiedade sivíl hotu iha país ida-ne'e, servisu hamutuk atu haree ba problema ne'ebé mak sosiedade enfrenta, em termos saúde, edukasaun, agrikultura, no aspetu seluk ne'ebé mak sosiedade enfrenta. Hotu-hotu tenke servisu hamutuk para bele haree hosi ita-nia asaun sira, asaun fízika, asaun non fízika, ou promosaun saúde, ka sosializasaun, konsiensializasaun sira-ne'e. No to'o ikus ita bele kontribui ba ita-nia país ida matek, país ida saudavel, país ida dezenvolvimentu la'o di'ak. I ba iha governu sira, liu ba iha ministériu relevante sira karik, problema ne'ebé maka ita-nia sosiedade enfrenta, no ita tenke iha misaun ne'ebé sériu para to'o ikus ita bele atinje, se lae maka ita-nia problema, kada tinan problema nafatin hela iha fatin, ita-nia misaun la lori ita ba atinje atu redús. Entaun, presiza ita iha misaun ne'ebé sériu, asaun ne'ebé sériu, liuliu ba setór ka problema ne'ebé setór hirak ne'ebé temi hasoru, i tenke iha misaun, asaun ne'ebé sériu para to'o ikus bele iha solusaun ne'ebé serteza, no ikus maka ema hotu sempre iha espetativa ne'ebé di'ak, hakarak ne'ebé katak nia nasaun tenke saudavel, nia nasaun tenke pás, nia nasaun tenke hakmatek. I ba ema hotu, iha ita-nia rain ida-ne'e, iha territóriu tomak, iha rai-laran, no mós iha diáspora no nasaun sira seluk timoroan ne'ebé bá, ita-nia vida ne'e atu saudavel, karik baibain ne'e mak hateten saúde iha ita-nia liman, ita na'in rasik konsiente katak ha'u presiza kuidadu ho ha'u-nia saúde, molok ha'u hateten ba ema seluk, kuidadu ita-nia, kuidadu nia saúde. Entaun, ita-nia saúde ita-nia liman rasik. Ita-nia saúde ne'e atu di'ak, ita na'in maka tenke kuidadu. Hahú uluk hosi ita-nia família, no ita-nia uma laran rasik, depois to'o ikus, ema hotu konsiente para bele moris saudavel, no nasaun saudavel, nasaun hakmatek. Ida-ne'e mak ita hotu imi hakarak. Obrigadu barak ba ita rua nia konversa. Espera katak ideia sira ne'ebé ohin ita rua ko'alia hela bele motiva, ou bele fó hanoin ba ita-nia sosiedade tomak. Para oinsá hamriik, ita hamriik hamutuk hodi luta ba ema hotu moris saudavel iha ita-nia Timor-Leste. Agradese tanba ita-boot bele mai partilla ona informasaun sira, ita-boot nia atividade ne'ebé halo iha munisípiu. Konta nafatin ho ami-nia apoiu para ita kontinua garante katak ita-nia ema iha área remota sira hotu moris ho saudavel. Ba haree-na'in sira iha Timor-Leste no mós iha diáspora. Entrevista eskluzivu nia ninin no rohan mak ne'e. Ha'u Florencio Miranda Ximenes, ho ekipa produsaun, hato'o obrigadu wa'in i adeus.